ka mayan Blai, wow kiang nang ba chim u ya ka jingkitkhlieh, wow yaleh leiloi neibynta ka ri wa ka jaitbynriew. Wow kiang nang ba, toh khon yong ka Ri Mai Nangbah. Da kha i o ha ka chnong Tyrpale. Heitei i por ka chnong Tyrpale dang man ko hapoh ka Dulong. Yei chnong Jowai da seiñ da ka bon ka teiñ ka wet ka doh. Ka chnong Dulong toh ko seiñ da ka bei pun teiñ. Kat wow kiang nang ba toh khon ksu yong ka bei pun doh. Ka bei pun doh toh ko seiñ yei yung lang doh ha lum yong ka. U wow kiang nang ba ong o wa yaleh thma da ka mayan Blai. I leh wow kiang nang ba ymtoh u Daloi Syiem, ymtoh u nongkit nongbah wa em ka bor katkam ka dustur ka riti. U wow kiang nang ba man u khynroo u nongrep ha ka rta kawa da i, wa da chim u ya ka jinglong manpa. Kynmoo bha u yei kyntien iwa ka bei yong u khana parom ko chaphang u maw yong u, u Ksan Sajar. U Ksan Sajar toh u bru wa nyngkong u yaleh wa ki phareng. Neidaw wa ki phareng ha ka por, wa ka sorkar phareng ha ki por. Kwah ko chna ya ka luti ki surok, ki wow lai nei thaw rep thaw riang, nei thaw mo tylleiñ mo tyngoh, nei ki thaw em niam em rukom. Wow kiang nang ba u Ksan Sajar heitei i por chim u ka u bru wow pynyoo ya ka jingpyrchah ya ka sorkar phareng, lane wow pyrchah ya ka chipai phareng. Ka jingpyrchah yong heitei i por, poi ka cha u pud, wow pud i jingim yong u ha ka jingchah siat hei thaw yow pynyoo bor wa ka chipai phareng. Kini ki jingkhana parom toh man ki ha wow kiang nang ba kam kawa nyngkong dooh kata ka mayan Blai, ko psiah mynsiem yong u. Ym em ong ka bei yong u dei khon yaleh, dei khon yeiñ, dei khon pynkhreh, wow bud thput yong maw yong mei. Hynrei ka mayan Blai, i khana parom yong ka bei, psiah ka mynsiem yong wow kiang nang ba wow yoo chooh chooh chibun ki jingeh kiwa mih nei em ka sorkar phareng. Kamtæ wow kiang nang ba ha ka dorbar ka wow Daloi Manik Kyntein, wa khut seiñ ki Daloi Tyngker, pynbna u ya ka hukum ko yoh u ki sih na ki phareng. Wow kiang nang ba khlem em u pynchlur yow, khlem em u pynbor yow, ye yow chim wow khet ya ka hukum yong ka sorkar phareng. Katæ toh ka dorbar ko chong ka elaka Jowai. Katæ toh ka dorbar ko chong heini ha madan Mynkoi Pyrdi. Yaw yong ki. Neitæ sdang nyngkong ka mayan Blai wow psiah ko mynsiem yong wow kiang nang. Hynrei wow kiang nang ba ka u bru ymtoh u da i ka rta hadooh katwan man wa da dap ya ka rta wa 50 le so, 50, 50 tam i rta. Iwa ong ki da i bha i pyrkhat. U khynroo u dang chit, u nongrep u dang pyrkhat du yei rep. Ka yung ko dooh, ymtoh ko wan ka yung ko em, ko stad ko tip, ko biang ko dap. Neini sdang ka por, ka jingyakhajia, ka jingyapynyoo bor, ka nadooh wow kiang nang ba sdang syndon u wow yaleh pyrchah ya u Daloi Manik Kyntein. Heipor wa yaw ya ki chipai phareng, u li khrong khajna heitai ha Chilliangraij, ha yung yong ka Lakhi Pyrdiang. Heipor wa ka sorkar phareng li pan khajna, ka Lakhi Pyrdiang ka yung ko dooh ko dooh, ym yoh ko su. E hukum Daloi Manik Kyntein, deiwa knieh da ki tiar ki tar. Mar knieh ki u chuja, wow kiang nang ba sdang u wow tba kti. Katæ toh ka mayan Blai, wow psiah mynsiem, wow chlur u yaleh. Katwon ka jingstad yong ki phareng, katwon ka jingbiang ki tiar thma yong ki phareng, katwon ka ka iktiar wa em bor ki. Hynrei Woh Kian Nangbah ym em pteiñ u ya kata ka iktiar yong ki chipai phareng wa em ki ka aiñ wa ka bor u ksoh ki ya ki kanun. Mar ya puja yow Manik Pakyntein, u Dolloi Manik Pakyntein, khroo sa ya ki chipai phareng. Mih ka jingaleh kawa ki hap ki kynran de. Chooh chooh ka mayan Blai ko psiah ha Woh Kiang Nangbah, wow yaleh laitlooid u, wow chim kti u ka jinglaitlooid, toh ha ka dorbar 12 Dolloi ha madan Lariang. Ha madan Lariang hadien wa da chong, toh ka thaw chong dorbar yong ki Dolloi, wow pyrkhat ki neibynta iwon i kaam wa pynphet pynphar. Ha ka jingthoh Dr. Kharlukhi ong, ka chnong Jowai toh kawa ku bha chakhmat ha katu ka article yong. Chibun i pyrkhat wa bha bi na chnong Jowai. Neitæ daw waroh ka Jaintia wan ka chnong Jowai wa i pyrkhat chibun i kaam. Ha kani ka dorbar ha madan Madiah Kmai Blai, waroh ki Dolloi da emlang ki chirup. Lai noh u Dolloi ni Jowai. Ka dorbar rai ko wow jied ya u Woh Kiang Nangbah kam u nongyalam wa khmat dooh yong ki. U Woh Kiang Nangbah pait u ya ka jingrai yong ka dorbar, ym buhim u ya ka rai wa u pdiang. U Woh Kiang Nangbah yang ya ka mayan Blai wa psiah ha mynsiem yong. Wi ka mayan Blai wa psiah i por u Woh Kiang Nangbah, toh ka mayan Blai wa ong, da jied da i bor yong phi ki bru, nga kwah ya ka bor yong ki blai. Ong lada toh wa nga biang u ya u man nongyalam ya phi, e ngam hapoh Syntu Ksiar. Lada yoh rah yoh de wa em i thied i nat wa ki sla wa dang im, katæ da man ka sakhi wa ki blai da pdiang ki. Katæ toh ka mayan Blai wa ym psiah u Woh Kiang Nangbah kam u khynroo. Ye wow joh i dei thik dei pyrkhat. Kam ong ya phi nga leh ha ki snem 1992 kam u khynroo dang ya bit rong. Dang kwah deiwa sñiawsuk deiwa sñiawbha ya i jingyaleh u poi pyrkhat. U Woh Kiang Nangbah hadien da ki por ngam u poh um ha ka Blai Syntu Ksiar. Mih u chwa u sep yong ka sngi, chwa u kynrong sep yong ka sngi. Rah u ya u deiñ wow da biang wow him kam u nongyalam yong phi. Mar him u tæ batai u Woh Kiang Nangbah ya ka jingmut yong u deiñ, toh ka dak yong ka jingtylli. Batai u ka jingmut yong ki tylli ki nat wa em ki sla, toh ka dak yong jingmaya ri, ka dak yong ka jingmaya ya ka niam ka rukom ka dustur ka riti, ka dak yong ka jingkitkhlieh neibynta wow him i ka jingyaleh. U Woh Kiang Nangbah mar chiwi ni kam, ym buhun u du wow kat, du kat wow man u nongyalam. Pan sa i bor na ki Dolloi waroh, na ki paid ki phlang kiwa em waroh. Da ka jooh ka sur yong u paidbah, kawa i ha kani ka sngi jooh ong bha i ka jingsynchar paidbah, da u paidbah ya u paidbah. U Woh Kiang Nangbah ngait u wa ka sur yong u paidbah toh ka sur yong ka bor yong u Blai. Katæ ka sur ko pasiaw ha mynsiem yong ki bru waroh. Ym dep toh u kat wow e kti u man ki nongbud u Woh Kiang Nangbah, hynrei man ki nongyaleh, ki nongpynkhreh. Waroh ki Dolloi da pynkhreh ki ya ki nongbud, kat wa ye u yoh jar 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 ki e laka. Karam tæ chem iwa na kani ka mayan Blai ko psiah ha mynsiem yong ki bru i ti por. Iwa du kat u yoh yoh ya ki chipai yong ki phareng khian i mynsiem. Du kat wow pyneh ki phareng da thoh lad wow yut, neibhah ki phareng em kiwa ki tup ki man wa ki suloi wa ye u pynchitom. Kini ki Woh Kiang Nangbah ym buhun du kat u yoh ya ki paid ki phlang. Pynkhreh ki sa ki kut na kawi ka elaka cha kawi ka elaka, na kawi ka thaw cha kawi ka thaw. Woh Kiang Nangbah chooh chooh da ha waroh ka Ri Jaintia em ki thaw yong ki kut, ki thaw chna suloi, ki thaw tiar thma yong ki, ki thaw chooh wait chooh stieh yong ki, kat ha wa lai ki elaka. Em bai ja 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 thaw. Iwa ong kini thaw ko da pynkhreh. Dei pynkhreh. U Woh Kian Nangbah ym pu ong pyn ya le. U Woh Kian Nangbah pynkhreh u sei sur. Wow yaleh da ka jingkmen. Neibhah u yaleh da ka bor Blai, ymtoh u yaleh da ka jingsñiawsih. U yaleh da ka jingkmen. Hei daw kat wa yaleh da ka jingkmen, u Woh Kian Nangbah rah u ya ka jinglailui kawa i sñiawsuk. Wa neh ka niam ka rukom, wa neh ka dustur ka riti, wa neh ka ri wa ka jaitbru ka yong. Namtoh wa u Kian Nangbah wa man ka u nongyalam hei ki por. Nga ong ka jaitbru ka yong i ym tip cheiwon por. Nga u Dolloi wa yeini ka sngi, na wa nang neh ka British government, lane ka sorkar phareng, hei thaw yong nga u Dolloi daw wan da kiwi kiwa ki nongsynchar hei pyrtuit i kyrdan wa ka sorkar phareng yow biang yow biang. E wa Woh Kian Nangbah em u ka mayan Blai ko u ya i ki nongyaleh na kawi ka kut cha kawi ka kut. Hei por lyiur, u slap wa jur, u sah hapoh khloo hapoh kjam. Nga ong o iwa e wow pynpsiah ya ki bru wow chim ki ya ka jingrai kut. Ka mayan Blai ko psiah u Woh Kian Nangbah e mynsiem ya ki paid yong o wow man ki kiwa chim ya ka jingchah chitom. Chah ki yow slap ya ka sngi. Chah ki ya ka jingeh wa lai ki hei kjat. Ka ri Jaintia yong i ymtoh kawa khian. Ka ri Jaintia yong i hei ti por hadooh Jaintiapur ka pud ka sam yong ka. Ka ri kawa heh kawa kamai. U Woh Kian Nangbah em u katæ ka mayan Blai kawa lada em wa yap kam ka nuksa, u Kri Dolloi toh wa nyngkong dooh na ki Dolloi kiwa yap ha ka jingyaleh. Yap ne hadien chi yaw da thung biang wow em ki nongyaleh. Dei ya kri ya jingkam. Katæ toh ka mayan Blai kawa u Woh Kian Nangbah ye u e mynsiem ya ki khon ki riot ki paid ki phlang wow ye yaleh. Ha jwai ka jingyaleh, nadooh wa ktah ya ka chad plastic ha Ialong, ka elaka Jowai, ha Jowai da man ko wa da pynkhreh, wa da ki spah spah ngut da ya mih na yung na sem. Tynkynmoo tympang ya ki por ka bei hawa mih u khon na yung wow lai yaleh. Ka kurim hawa mih u kurim ka na yung wow lai yaleh. Hynrei kiwa u Woh Kian Nangbah ha katu ka por, ka jingyaleh ka yong o toh da ka jingchaniah ya katu ka mayan Blai. Ko e bor e mynsiem, ko pynchlur ya ki nongbud, ko u yaleh khlem em i kynran de. Ka yaleh ymtoh ko wa suk ya ka sorkar phareng, wa lada man ki u stad, wa lada man ki u biang tiar thma, wa lada man ki u biang ka buit ka bor ko pyndem ya u Woh Kian Nangbah. Hynrei ki paid yong u Woh Kian Nangbah man ki du chisur chidur. Em ka du wi dang ka mynsiem kawa u Woh Kian Nangbah ya chidu. Kani toh ka mayan Blai kawa ne ka sngi kynmoo tympang, kawa i em kam biang ha ka por sa chisien. Wow em da jooh da mynsiem, kam im ki ma ki woh ki yong i, kam im ki warim ki wajah ki yong i. Wow em ka jooh don ka thong, kata toh ka mynsiem maya ri.